الأصدقاء السلام عليكم. أنا غادي توتالوغ غادي نوريكم واحد لارتيكل قريتو في تي اس ا واللي كيتكلم كيقول l'Algérie attend toujours la réponse du Maroc. D'abord, ils ont interverti les rôles. Le mieux pour nous, d'abord, je vais commencer à marcher et vous montrer الطريق فين كنمشي انايا وفاش كندير لا مارش ديالي هابيتويل، فهمتي؟ اي ان ميم طون الاولى قبل ما نوريكم لا فيديو ونتكلم ب اولا لا اولا لا اولا لا اولا لا يا موطار كي في سبغوي لا. المهم باش نتكلموا نوريكم تصاور ونهضروا على هذاك الارتيكل باش نوريكم النفاق ديال هذوك الناس. الي اون كونتينيو اي ا تو لور. ودروك الخوت هانتوما شوفوا معايا هذا الارتيكل ديال تي اس ا اللي كيقول relance de l'humain. Le Maroc tarde à donner sa réponse. انا بعد ساعات راه ملي كنشوف بحال هذا الفضايح بحال هذا النفاق كنقول مي معامل حنا معامل مجاورين، فهمتيو؟ واش شكون دار الاقتراح الاول؟ واش المغرب او الجزائر؟ واش ماشي محمد السادس نهار 6 نوفمبر قال للجزائر اجيو نجلسوا في طابله ونذكروا ديريكت فرونشمون على جميع المشاكل اللي كاينه ما بين بلادنا وبلادكم. علاش قال لهم هاد الهضره؟ باش غدا ولا بعد غدا الجزائر راه سبق المغرب راه سبق هاد الهضره اللي قالت الجزائر. باش جاوبات الجزائر غادي نديروا واحد الجلسه ديال الاتحاد المغاربي. واش حنا سنعرفوا اولا المشكل واش كاين ما بين المشاكل اللي كاينين الاتحاد المغاربي، واش كاينين ما بين المغرب او الجزائر او ما بين هاد 5 دول. حيت لو بلوكاج اللي كاين ديال الاتحاد المغاربي سي او نيفو ماروكو الجيريان اي سي ني با او نيفو دي 5 بيي. حنا المغرب ما عنده حتى مشكل مع تونس، ما عنده حتى مشكل مع ليبيا، ما عنده حتى مشكل مع موريتانيا. المشكل الواحد اللي كاين بيناتنا وهو مع الجزائر، فهمتي؟ الوغ دونك الا كنتي انت غادي تنوض نجتمعوا بخمسه، خصنا نكونوا على موجه وحده، خصنا نكونوا مفاهمين. ما كاينلاش تنوض حتى نجتمعوا بخمسه وعاد غادي تبدا تذكر ليا تقول لي لا هذه ما هذه هذه ما هذه، حيت غادي تضيع وقت الثلاثه الدول الاخرين اللي جاو حضروا. غادي تحضر معاك ليبيا، تحضر معاك موريتانيا، تحضر معاك تونس، والمشكل كاين ما بين المغرب والجزائر. الاخرين غيجلسوا يتفرجوا، وهذا الشيء اللي وقع في لي 6 بروميير ريونيون ديال الاتحاد المغاربي. علاش نتوما بغيتو ديروا اون 7e séance ديال هاد l'humain alors que vous ne vous êtes pas mis d'accord sur les 6 premières séances. Alors je ne comprends pas moi. Est-ce que vous voulez que les Marocains, le Maroc se met à mentir aux Marocains, à entretenir un espoir ديال هاد l'humain qui ne va jamais venir. واخويا اسمحوا لينا، حنا المغرب on est franc et direct. Nous sommes francs et directs. Est-ce que vous vous souvenez de la réunion
des pays arabes qui s'est tenu en Jordanie, à Amman, sur invitation du roi jordanien. Le Maroc n'y a pas assisté. المغرب ما مشاش. علاش؟ حيت هذا الاجتماع خرج بدون نتيجة. علاش حنا غادي نمشوا لواحد الاجتماع اللي ما غاديش يلبي الرغبات ديالنا حنا ديال المغاربه ولا فهمتي؟ علاش نجتمعوا؟ ما نجلسوش فيه. ديك الاجتماع نجلسوا وبلا بلا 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 والهضره بلا خاويه والحليوات واتاي ما عندنا ما نديروا به. حنا الا كنجتمعوا خصها تكون شي نتيجه لصالح الامه، لصالح حموين البلاد. مي دون سو كا نو، حنا علاش غادي نمشيو لهاد الاجتماع ديال 5 دول ديال الاتحاد المغاربي الوغ كو حنا الافونس ما مفاهمينش. خصنا نشطبوا الطريق هي الاولى، عاده ملي ما يبقاش مشاكل ثنائيه، حيت المشكل اللي كاين في الان هذا الاتحاد المغاربي راه مشكل ثنائي ماشي مشكل ديال 5 دول. لا، هذا المشكل الثنائي خصو يتصفى. وهاد دابا تنقول لك هاد الجزائريين كيديروا فيها هبل تربح، زعما ils attendent la réponse. Mais quelle réponse? Mais est-ce que vous avez d'abord vous répondu à ce qu'a demandé le roi du Maroc? Est-ce que les Algériens sont venus discuter avec le Maroc pour que nous allions discuter l'UMA? Mais nous n'avons rien à foutre d'une UMA paralysée avec un problème maroco-algérien. Réglons d'abord le problème maroco-algérien. Allez, on va continuer la discussion, les amis. بون الأصدقاء، انتم بعد ما شفتوا داك الارتيكل انا بغيت نتكلم لكم على داك النفاق دابور ديال هذاك الصحفي اللي كاين اللي خدام في تي اس ا. جو ne sais pas pour qui il roule. فهمتي؟ quand il parle que l'Algérie ou bien les ministres des Affaires étrangères maghrébins attendent la réponse du Maroc, alors là, ça me fait rire. Comment, d'abord, de quel Maghreb, de quel humain il parle ce journaliste? De quel humain? Wesh, il parle d'une humain. Je sais qu'il y a du bruit parce qu'il y a des voix et je suis sur un boulevard. Voilà. Alors, dites-les-comme de quel humain? Est-ce من المغرب العرب مغرب je ne dis pas مغرب. De quel Maghreb, de quel اتحاد مغربي هاد السيد كيتكلم؟ واش كيتكلم على واحد الاتحاد المغاربي اللي مدة 43 عام دولة كتهاجم دولة militairement en ayant chez elle un groupuscule terroriste qui prétend défendre une cause, la cause des Sahraouis. Est-ce qu'on va parler d'une humain اللي مدة 43 عام لمدة 43 عام ودروك الأصدقاء أنا ماشي في الشارع
وغادي نحاولوا نناقش معكم هذا الموضوع هذا ديال هذا الاتحاد المغاربي اللي علاش كيتكلموا الجزائريين. ما نعرفش واش الجزائريين ولا هذاك الصحافي ديال تي اس ا. انا ما عرفتش هذاك السيد بور كي يلغول، حيتاش لا ملي كيتكلم ملي قال الجزائر او الوزراء الخارجيه ديال الاتحاد المغاربي كينتظروا الجواب ديال المغرب، راه ما كيكذب الا على راسو، حيت المغاربه هما السباقين اللي طلبوا من الجزائر تجي تجلس معاهم، تجلس مع المغاربه ونصفيو الامور ديالنا. واش حنا غادي نتلاقاو بخمسه وحنا جوج مخاصمين؟ مستحيل. خصنا نصفيو امورنا عاد نتلاقاو. وهذا الشيء الجزائر ما جاوباتش، جاوبات باللي بغات واحد الاجتماع ديال 5 الوزراء ديال الاتحاد المغاربي باش يتذاكروا كيف يزيدوا لقدام. واش حنا غادي نزيدوا؟ هي دابا كتسمى ماتخ لا شارو افون لي بو، سبق العصا على الغنم ولا قبل من الغنم ولا بوبورت، فهمتي؟ انا بغيت نطرح سؤال لهذاك الجزائري اللي كتب هذاك الارتيكل والتي اس ا والجزائريين بنفسهم اللي مخدمين هذوك الناس اللي مخدمين هذاك الصحفي. de quel اتحاد مغاربي vous parlez? De quelle union du Maghreb vous parlez? Est-ce que vous parlez d'une union du Maghreb où depuis 43 ans un pays agresse un autre par l'intermédiaire de mercenaires qui sont chez lui, qui agressent? Est-ce que vous parlez d'un Maghreb ou un pays qui se cache derrière des milices et qui agresse l'autre? Est-ce que vous parlez d'un Maghreb où depuis 43 ans un des 5 pays agresse l'autre depuis 43 ans, médiatiquement, diplomatiquement et même militairement à une époque? De quel pays, de quel Maghreb voulez-vous de quel Maghreb parlez-vous? Voilà. أنا صراحة autre chose. De quel Maghreb aussi parlez-vous quand un pays bloque une frontière de telle sorte que l'autre pays ne puisse atteindre les autres pays? Comment voulez-vous parler de Maghreb alors que le Maroc ne peut atteindre par voie terrestre ni la Libye ni la Tunisie? Alors, essayez, je vous laisse le soin de réfléchir. Est-ce qu'il y a un autre moyen d'atteindre comment? Café gratuit. Vraiment, je bois du bon café. Merci. Oh là là, du Nescafé gratuit. Alors que chez moi, j'achète le meilleur des cafés. Bon, c'est pas grave. Bon, revenons au sujet. Je ne sais pas pourquoi elle m'a interrompu alors qu'elle savait pertinemment que je suis en train de discuter. C'est pas grave, الله يسامح. قلت لكم كيف هاد البلاد، هاد الوزير، هاد بيتو هاد الصحافي وهاد الجريده ديال تي اس ا ولا اللي مخدمين هذاك الصحافي
ولا اللي مولين تي اس ا، واش من اتحاد مغاربي كيتكلموا، والمغرب ما يمكنش ليه يتصل على طريق الارض لتونس، وما يمكنش ليه يمشي لليبيا على طريق الارض. اش من اتحاد مغاربي بغاو هاد الناس، اش من اتحاد مغاربي بغاو هاد الناس، اش اتحاد مغاربي بغاو هاد الناس، والحدود مبلعه دوبوي من 94 الى يومنا هذا. اش من اتحاد مغاربي بغاو هاد الناس، المغربي اللي ساكن في الحدود ديال الجزائر ما يمكنش ليه يشوف احبابه في الجهه الاخرى ديال الحدود في الجزائر، والعكس بحال الجزائري اللي ساكن في الحدود ما يمكنش ليه يشوف بن عمو اللي كاينين. ملي كنقول بن عمو راه بن عمو، اتونسيون ما كنكذبش، بن عمو النساب ديالو عائلته كلشي، ما يمكنش ليه يشوف احبابه اللي كاينين في المغرب. اش من اتحاد مغاربي كتكلموا، هادشي اللي بغيت نشوف. ونزيدكم حاجه اخرى، هذا الصحفي يقول لنا من اش من اتحاد مغاربي كيتكلم، والجزائر كتقدى السلعه اللي كاينه في المغرب كتفضل تجيبها من الخارج ولا تاخذها من المغرب. والمشكل المشكل اللي كاين وهو المغرب كان ديما مفتوح الاقتراحات الجزائريه. واش حنا باش كتعرفوا حنا ما فينا، المغرب ما فيه الحسد، ما فيه والو. بيان سور كاينين دي انتيري اون جو، مي بارفوا l'Algérie préfère perdre ses intérêts juste pour nuire au Maroc. لو كا انا نعطيكم واحد المثال ديال المغرب اللي واش حنا ما كنتقداوش الغاز الجزائري. راه نص لا موitié du gaz marocain nous vient d'Algérie. Mais nous, on aurait pu, parce que il faut pas oublier que le problème entre le Maroc et l'Algérie, ce n'est pas hier, ça fait 43 ans. وهذاك نقول لكم واحد القضيه، وهو هذاك لو غازودوك. لو غازودوك راه ما داش هذيك افون 43 ans، يلا دار هاد تقريبا واحد 20 عام اللي حنايا، فهمتيو؟ باش دار المغرب il aurait pu refuser. يقول لهم انا سيدي هاد الغازودوك ما عندي ما ندير به يدوز في وسط بلادي، حنا هذيك ال 8% ديال الغاز اللي كتعطونا غاسيروا كلوها، فهمتيو؟ حيت راه كاين عطا الله موجود الدول اللي يمكن لها تبيع لنا الغاز، موجود لي ميتانيي غير موان شير اون بلوس، فهمتي؟ حيت ديك الساعه غادي تشطر على راسك. ها، ولهذا انا كنقول لهذاك الصحفي، اش من مغرب عربي بغيتي، ملي واحد الوقت المغرب كان كينتج، المغرب كان كينتج لي داتسيا، لي فواتور داتسيا، وانتم ما عندكمش كنتو سادين الحدود وكل شيء، كيف بغي وكتفضلوا تشروا لا داتسيا رومان وكتخليو ديال المغرب. هادشي اللي كتفضلوا تشروا السلعه الخارج. بحال بعد النوبات واحد الوقت الفواكه المغربيه كنتو كتشروها على اسبانيا وتخليو باش ما تاخذوهاش ديريكتومون من عند المغرب. وهذاك هو الاتحاد المغاربي اللي كتمناو لينا. اسيدي الا كان داك الشيء حنا ما عندنا ما نديروا بهذاك الاتحاد المغاربي، خليو عندكم. حنا نفضلوا نبيعوا ونشريو اكطويلمون كيف كنديروا دي ريلاسيون بيلاتيرال soit avec des pays soit avec des groupes de pays avec وسائل اللي كتمكن لينا حنا نصدروا في اي بلاد avec les droits de douane au moins. هذاك الشيء اللي باغيين نتوما اللي باغيين تطبقوا في الاتحاد المغاربي. راه المغرب ديجا مطبقوا في دول اخرين مع دول اخرين ومع مجموعات دول اخرين. حنا الى كنا غادي
نديروا اتحاد المغاربي. N'oubliez pas que vous avez beaucoup plus à gagner du Maroc que du Maroc de l'Algérie. Qu'est-ce que vous avez à nous offrir à part votre gaz et vos dates? Et même vos dates, nous, il y a la Tunisie qui nous les vend beaucoup moins cher que vous. فهمتني؟ ولهذا حنا إلا جينا نديرو اتحاد مغاربي خصك اجي بعد السي اللي كيقول اللي كيكتب في تياسا وكيقول لو ماروك نا با ريبوندو، واجي نتوما قول هذوك اللي خدموك واللي قالوا لك كتب هذا المقال، وقول لهم اجيو نتوما تجلسوا مع المغرب، جلسوا معاه وتذاكروا معاه وصفوا الامور ديالكم معاه، حيت نتوما اللي مخاصمين معاه مده 43 عام. اجاب الاتحاد المغاربي une relation bilatérale entre deux pays. Mais avant de parler du Maghreb, et que le Maroc n'a pas refusé, mais que l'Algérie réponde au Maroc, qu'on nettoie, qu'on balaye d'abord le terrain. Comment voulez-vous parler d'une union du Maghreb alors qu'il y a deux pays qui sont en semi-guerre, qui ne s'entendent pas, qui sont en train de se cracher dessus? Comment voulez-vous parler de l'union du Maghreb alors qu'il y a un pays qui bloque l'autre? Venez, qu'ils viennent d'abord s'asseoir, qu'ils viennent discuter d'abord et balayer le terrain pour que si jamais il y a une réunion à 5, au moins ça sera une ligne droite. حنا دابا واش اجي العار اللي ما قولوا لي، حيت انتوما مولفين بداك لي ريونيون ديال بلا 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 بلا، بحال اليبوك في الحسن الثاني ملي قال لهم على لي ريونيون افريكان لي كونفيرونس طامطام كيخرجوا بدون نتيجه غير الهضره. فهمتي؟ واش دابا نتوما بغيتونا حنا نجمعوا؟ ياك شتي يا كالكو طون avant le dernier sommet des pays arabes, il y a eu bien un autre sommet qui a été annulé ou bien qui a été fait en Jordanie, et le Maroc n'y a pas assisté, n'a pas été à ce sommet-là. Pourquoi? Parce qu'on savait d'avance qu'il n'en sortira rien. Eh ben c'est exactement pareil. حنا راه ما بغيناش شيء نمشوا نجلسوا في واحد الاجتماع ديال الاتحاد المغاربي وما كاينش حتى شي نتيجه اللي تعطينا منه، ما غادي تخرج لنا منه حتى شي حاجه. حنا عارفين واش كاين واحد المشكل ما بين جوج دول، وصفيو هذا المشكل ديال هاد جوج دول، عاد نوضوا نجتمعوا. وهذا الشيء كنقول لكم راه vous répondez à côté et vous faites les hypocrites. Mais que d'abord l'Algérie s'assoit avec le Maroc et qu'elle discute et qu'elle nettoie le terrain, à ce moment-là, on en parle de l'humain. Les gars, je crois que j'en ai assez dit sur cet article-là, parce que un après avec l'article, mais de quoi il parle ce gars-là? J'espère que ce gars-là, il va lire, il va يسمع هذا الشيء اللي قلت وغادي هما راه écoutez راه نقولها لكم، راهم عارفين وكيديروا ديك هبل تربح، فهمتي؟ وعارفين داك النفاق. انا قلتها لكم في الفيديو ديال البارح اللي درت الفيديو ديال البارح، راه سي كوم سي اون فيرسي دو لو دون دو سابل، راه كنكبوا الماء في الرمله، راه ما غادي يخرج، ما يمكنش لينا هذا المشكل يتفك ما حد هذيك لا كليك دو لانديبوندونس باقيه كتسيطر على داك البلاد. راه ملي غتجي une nouvelle génération، je vais traverser là، ملي غتجي une nouvelle génération de politiciens, d'hommes politiques qui vont gérer le pays, à ce moment-là, on pourra peut-être, Inch'Allah, discuter et essayer de régler le différend qu'il y a entre nos deux pays. Parce qu'avec ces vieux, actuellement, راه الصغير فيهم، شتيو الصغير فيهم عنده 60 عام،
الصغير في هذوك الناس راه عنده 60 عام، ما كاين غير 75 70 80 81 83 كلهم هادو الناس اللي سادين البلاد. وإلا كتشوفوا بعد النوبات شي مسؤولين باقيين صغار راه غا مخدمينهم هادوك اللي شادين الحبل، وهما دوك لي فيو الاخرين غا كيتسخروا ليهم لا اقل ولا اكثر. ولهذا ما كاينلاش تجيو تقولوا لي انايا باللي راه اتحاد مغاربي ولا اتحاد سميتو اتحاد الزبل. اش عندنا نديرو حنا بالاتحاد هذا؟ حنا هذاك الشيء اللي كان اشنو عرفتي نقول لكم انا لا سول شوز اللي كيتلقى فيا في هذا الاتحاد المغاربي وهو هادوك لي فرونتاليي، العائلات اللي كاينين دي دو كوتي دي فرونتيير، هادوك هما الوحيدين اللي بور موا كيبقاو فيا كنقول مساكن يسون فوالا دي فامي كي سون سيباري chacune se trouve d'un côté de l'autre frontière, voilà, et elles y sont pour rien du tout, فهمتي. mais le reste que ce soit économiquement, que ce soit diplomatiquement, que ce soit militairement, que ce soit, mais on n'en a rien à foutre. Qu'est-ce qu'on en a à gagner avec Hadouk Jiran? Mais on n'en a rien à gagner, on n'en a rien à cirer. Et de cet humain, oh, Inch'Allah, écoutez, le roi a très bien fait d'essayer de viser la CEDEAO. Peu importe المشاكل اللي راجعوا لينا من عند هذوك لا CEDEAO، باسكو كاين ديك les migrants illégaux ou كاين داكشي غادي يكثروا علينا. mais on va peut-être essayer de discuter et de trouver la solution, parce que ce n'est pas parce que il y aura la liberté de passage des biens et des personnes d'un pays à l'autre de la CEDEAO et que on va permettre qu'on soit, comment dire, non, on va essayer de trouver la méthode pour essayer de faire en sorte que il y ait un blocage au niveau de frontières, ou là je ne dirais pas un visa, mais une raison d'aller au Maroc, voilà, tout simplement. Mais par contre خوتي هنايا هاد القوم اللي حدانا قوم المنافقين، حنا ما عندنا ما نديرو به، ما عندنا ما نقجرو به، يمشيو يقلبوا مع من يديروا اتحاد الا كانوا قادين باش كتعرفوا النفاق ديالهم كذوب. وهما عباد الله 43 عام هما معادين معنا، 43 عام وهما كيسلحوا البوليزاريو، 43 عام وهما ils représentent le Polisario dans les organisations internationales, dans les organismes, dans le truc comme ça. ويجيو dernièrement عقلتوا هذا الشيء بعد شهور قال لك نديروا نشاركوا معكم في لا كوب دو موند. وهذا باش ها انتم علاش كنقول انايا خصنا دابور avant de parler de l'Union du Maghreb, avant de parler de l'Union du Maghreb, ou bien avant de parler d'organiser quoi que ce soit à plusieurs, à 3 ou 4 pays du Maghreb, nettoyons d'abord le problème qu'il y a entre nous. Pourquoi voulez-vous autre chose, mais je comprends pas moi هذا الكلب ديال TSA اللي قال لك n'a pas répondu. Mais le problème, il n'est pas, le Maroc n'a pas de problème avec la Libye, le Maroc n'a pas de problème avec la Mauritanie. Le problème réside entre le Maroc et l'Algérie. Alors moi je comprends pas pourquoi cet idiot il parle de réunion à 5 et en plus de ça il rajoute n'a pas répondu. Répondre à quoi, ya l'hamar? Répondre à quoi? وسير الصحافة بزاف عليك، الصحافة راه بزاف عليك. Et là tu es grillé, on sait que tu es payé pour faire en sorte toi-même tu es l'un de ceux qui sont en train d'agresser le Maroc médiatiquement. Ça je le sais, nous on le sait que l'Algérie a formé des gens juste pour dénigrer
le Maroc sur les réseaux sociaux. On sait que des centaines d'Algériens ont été formés dans ce but. Et c'est pour ça que je vous dis, regardez où va l'argent du pétrole algérien. L'argent qui normalement est destiné au peuple algérien. Regardez, c'est dans ces cas. Vous savez, des cas pareils, payer des journalistes pour rouler des services algériens, des cas pareils, il y en a des centaines. Il y en a des centaines. Est-ce que vous vous souvenez de TSA? À un moment, on ne pouvait pas la capter en Algérie. TSA, on ne pouvait pas la capter sur les réseaux sociaux en Algérie. Elle était inexistante. Pourquoi? Parce qu'elle voulait avoir une ligne éditoriale libre. اللي بغات هي تكتب على الجينيرو، تكتب على الرئيس، هما يقولوا لها شنو؟ الله بغيتي هذا الشيء، هما يبلعوا عليها. علاش؟ حيت خصكم تفهموا c'est quoi un site internet? Un site internet, comment il gagne de l'argent? Comment il rapporte de l'argent? C'est en accédant à une page d'un site internet, il y a automatiquement plusieurs publicités qui apparaissent. Ok? Et vous savez ce que c'est qu'une publicité ciblée. Les publicités ciblées, elles sont destinées pour chaque région ou bien pour chaque pays, tout simplement. Par exemple, Google, qui est le number one, qui est le champion, c'est lui qui fournit pour 90% de publicité à tous les sites internet. Ah ben Google fait des publicités ciblées. Google sait que 90% des lecteurs qui lisent TSA sont algériens. Donc Google, s'il va donner de la publicité à TSA, s'il va lui fournir le script de la publicité, parce que c'est un script que tu mets sur une page où tu as mis l'article. Alors, si Google fournit le script à TSA, la publicité qui va apparaître, elle parle des produits algériens, de ce qui se passe en Algérie. Mradichi a tout le TSA, un produit qui n'est pas vendu en Algérie. C'est ce qu'on appelle les publicités ciblées. Alors, quand TSA n'était pas sur les réseaux sociaux, qu'on ne pouvait pas capter sur Internet TSA, eh ben Google disait à TSA, non, TSA ne gagnait plus rien. Vous comprenez? Elle ne gagnait parce que TSA fournit des publicités ciblées destinées à certaines régions. Et l'Algérie, elle n'émettait pas, enfin pas l'Algérie, TSA ne pouvait pas être reçue en Algérie. Donc la publicité ne servait à rien, ce qui faisait qu'elle ne gagnait rien, TSA. Ben, automatiquement, au bout de quelques mois, TSA حضرت الراس ومشات بدات كتكتب لي زارتيكل انتي ماروكان اللي كيعجبوا النظام الجزائري. Voilà, كيعجبوا النظام الجزائري. وجوست quelques semaines après TSA ولات مطلوقه في الجزائر، كيمكن لك تكابتيها في لي ريزو سوسيو، كيمكن لك تشوفها في انترنت. Et la ligne, et en plus de ça, TSA maintenant, elle touche des subventions déguisées. حيت بعد نوبة حتى الإشهار النظام الجزائري كيعطي الإشهار ديالو، كيعطي الإشهار لمن؟ حيت en Algérie, la publicité, comme les imprimeries de la presse, tout est étatique. كلشي ديال الدوله، ما يمكنش لك تجي ودير بيبليسيتي كيما بغيتي انت ولا داكشي. راه الدوله هي اللي كتعطي لي بيبليسيتي وكتعطيهم سي دي سوبفونسيون ديغيزي. ما حدك انت كتلصح الكابا، ما حدك انت مليح مع النظام، ما حدك تاخذ لا بيبليسيتي voilà tout simplement. Alors bon, les أصدقاء, j'espère vous avoir satisfait. Alors l'article, أنا قلت لكم l'article غندوزو لكم من بعد en début de page et vous allez vous-même juger de ce que j'ai dit. Allez, à plus et portez-vous bien.